Ini bagaimana sih urusannya, Pak? Ada apa? Lah dia mintanya 6.000, kan itu ke saya sih 3.000. 3.000. 3.000 apa ini? 3.000 gimana sih, Mpok? Iya, 3.000. Nambel, Mat. Mana tuh? Enggak. Nambel. Ini duit nih buat beli beras. Pendaringan udah kosong. Buat ngegaras lu juga. Ya, anak belagu banget, anak Mbok nggak diajarin, Pok. Tambah, tambah. Ayo, tambah. Boleh sayang-sayang nyanyiin sama gua nggak ada yang gituan. Tuh si Mali udah nungguin tuh mau nambel ban anaknya Pak Lurah baru 3.000. Dia masih enak-enakan tidur. Mau makan apa lu? Hah? Mau makan apa? Apa lu? Mau makan apa lu? Lalu, mendingan gua lu matiin, mendingan gua. Matiin, nenek-nenek dimatiin. Anak lagi tidur disiram. Apa, Neng? Lagi tidur. Si Mali nungguin lah, mau nambel ban. Bangetan banget, tekan dingin kan? Duitnya 3.000 kan lumayan buat belanja sekarang, Mak. Nggak ada beras, mau di pendaringan udah kosong. Dibang duit 3.000, anak apa disiram? Biarin! Galak. Tidur disiram. Banyak. Ngapa lo? Guyur. Siapa yang guyur? Mak. Tidur aja sampai sore, jangan bangun. Anak muda model apa lu gini hari boleh bangun tidur? Untung malu kalau bapaknya gua ganting lo. Kamu mari ngomongin saya. Ini gara-gara gigi ini. Mari. Lu jangan sembarangan nendang ini. Ini punya siapa lu tahu? Punya siapa? Nggak tahu. Punya anak Pak Lurah. Lu nendang sepeda sama juga nendang Pak Lurah lu. Punya siapa? Lu mandi model apa ini begini lepek-lepek semua-mua? Mandi model apa orang disiram? Mat, lu tahu kan? Ini sepeda anak Pak Lurah. Titin yang udah lama mau urusan sama gua. Oh, yang cakep itu. Terus aja dingin lu hilang lu. Lu gua kata Titin aja macam-macam lu. Titin apa lu dah? Tahu mama tahu. Hah? Tahu. Nih, sepedanya bocor di sekolah. Sekolah. Udah siang nih, cepetan tambel dah. Tapi sorry Bang Wali ya. Ya ampun. Maaf ya. Ini bukan kelas Mamat nih sepeda. Sekarang Mamat udah naik tingkat. Kelas motor, nambel motor. Lu belum pernah kena martil ya, Mat? Jangan pakai belagu. Apa bedanya sih? Motor nambel, sepeda nambel. Apa ini ditiup? Ini sekarang udah nggak level nih. So Melayu tinggi lu makan jarang lu. Belagu lu. Ngomong sama anak ngomong gua jangan sembarangan. Kelas Mamat itu untuk kelas motor. Segala level. Segala level kalau begini apaan begini? Ya, gua mau tanya. Kalau nambel ban motor berapa sih? Motor 3.000. 5.000. Jangan pakai tulang pinggang tangan lu kayak teko, lu kan pendek. Ya saja kayak begini lu enggak sopan banget sih bagus sih. Lain dong kelas bengkel motor ya. Lu jadi kayak orang ayan begitu Mat, Mat. Boleh duit nambah motor boleh duit? Ya, 4,5 deh. 4.500. Ya, 4.500. Gua bayar. Hah? Gua lebih tinggi harganya dari motor. 6.000. Berapa? 6. Ya, 6.000. Sekarang begini Bang Wali ya. Namanya saya sama orang kenal. Ini lagi Pak Lurah kan, anak Pak Lurah nih. Masa lu nggak kenal si Titin sih? Iya Titin. Nama kan? Udah ceban deh. Seapa? Seapa ya selobang. Emang seapa? Lu mabok? Kagak. Ban dalam aja cuma 7.000 lah, jadi mahalan nambel, Mat. Lu kagak pakai pikiran ngomong lu. Saya nggak mabok, sadar-sadar aja kok. Kayak layangan putus ngomong lu. Udah ceban deh. Kagak ada lagi duitnya, Mat. Kagak ada lagi duitnya. Lu tambah aja dulu. Jadi pusing-pusing amat sih. Entar urusannya gampang. Sama Pak Lurah. Pak Lurah kan sering kemari. Mau nggak nih? Ceban. Kalau nggak mau, bawa lagi sono. Lu jadi mingin belagu sekarang sama gua lu. Lu ini, lu jangan lihat gua. Jangan lihat gua. Lihat siapa? Lihat bapak lu. Maksud gua si Titin lu lihat. Kan si Titin sering kemari. Mat, percaya nggak? Ininya mulus banget. Ya. Lalu nemplok jatuh dong. Jangan tanya. Udah cepetan tambahin siang nih. Ya udah. Berapa? 6.000. 3. 6.000 tadi bilangin 6.000. Turun lagi 3.000. Duitnya kagak lagi lah. Asal mau nombokin. Udah jatuh tangan. Malu mana malu nih? Mari depan. Depan belakang lo. Pok. Pok. Lu sepeda gue ditampil kagak rusak ban sepeda gue nih. Jajal dulu. Masalah nambah sepeda ini diangkat. Ininya buka, tolol. Pok. Pok. Ini bagaimana sih urusannya anak nih? Ah. Tuh. Ya. Ada apa sih? Ribut amat. Hah? Ini bagaimana sih urusannya, Pok? Ada apa? Lah dia mintanya 6.000, kan itu ke saya sih 3.000. 3.000. 3.000 apa ini? 3.000 gimana sih, Pok? Iya, 3.000. Nambel, Mat. Mana tuh? Ya. Nambel. Ini duitnya buat beli beras. Pendaringan udah kosong. Buat ngegaras lu juga. Ya, gimana anak banget anak Pok nggak diajarin, Pok. Tambah. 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 Ayo, tambah. Nggak mau. Lu nggak mau nambah? Ini duit buat beli beras. Tambah. Udah. Biarin, tambah apa? Malu banyak orang ribut di sini gara-gara ini. Lu mau minta lagi duit nggak pakai. Kalau duit di tangan gua nggak bisa diambil lagi, tahu nggak? Ayo, ini gimana ini? Udah amat, gua tambah. Ya, masih ngantuk. Nangis. Nggak. Duitnya udah diambil malu, nggak udah diambil malu. Lu bagaimana sih? Dari gua keluar kantor nyariin lu, Mak. Beda nih, anak lurah nangis. Ini belum juga beres tuh. Kerjaan apa diparanin tuh? Ayo kamera. Enggak. Lu disuruh-suruhnya begitu selamanya sih lu. Dianya kagak mau. Saya kan dikasih duit cuma 5.000 sama Pak Lurah. Yang 2.000 saya beliin rokoknya, 3.000 buat nambel. Dia kagak mau nambel. Nah, yang namanya Titin mana Titin? Titin mah anak pelurah ya, belum kemari. Ini sepedanya disuruh tambel dulu. Ini sini. Ini masih ete. Ayo kemana? Rasain pala lu disusuk lu. Mana siapa dalam? Ya duitnya udah diambil mamanya duluan 3.000. Sekarang kan dia kagak mau nambel. Itu mah nama dia mah si Eti. Lah iya mah juga Eti. Mertuanya Nori. Mertuanya Nori. Lah iya masa Norai, emang Nori. Makanya namanya Nori kalau pagi dia suka berbunyi. Ayo cepetan. Nggak sih lu gue ceplok lo. Tuh. Ditempel lo kali. Tuh, lu tanya sama Pak RT, kalau kurang lu minta sama dia, jangan minta sama gua. Minta sama dia kurangnya. Nggak mau. Mengapa ini ngapa sih dia? Minta 6.000. Gini hari baru bangun tidur disiram mamanya. Nangis bukan nama sepeda. Nah, ayo. Buat bertingkah lu. Udah biar lah, udah urusan bawa ke sana. Lah itu duitnya 3.000, emaknya. Duit 3.000 siapa? Sama emaknya. Mamanya? Iya. Biar dia menjanda ini. Lah. Ini sepedanya, Bu RT bagaimana? Sepedanya belum ditambel. Lu udah banyak akal lu, gue tau lu. Emang lu lagi demen si Eti lu. Kagak. Kagak ada variasi sama sekali dah. Variasi emang dandanan pakai variasi. Bosan di sini. Dandan kali dandan. Kami kata sinirin Senin daging ayam, Selasa hampir bau sate kambing, Jumat sambal udang. Ini apaan? Kangkung. Wah. Mau juga nyesel keluar dari rumah. Kurang ajar. Gua nyesel punya anak lu. Nyesel punya anak dia nggak boleh bikin. Iya. Lu keluarnya sepotong gitu. Keluar sepotong. Potong gitu juga lu. Duduk. Potong. Mau juga nyesel keluar dari rumah. Ngapain lu nyesel? Kenapa emang? Nggak keluar dari Lady Di. Lady Di. Emang bapak lu Pangeran Charles? Hah? Mirip. Lu dengerin omongan si Dirin, apa-apa lu si Dirin. Makan jengkol kancing lepis. Tempe kaset. Mamat, ya Allah, Mak.